Felly, ydych chi deitha ni i gychwyn be di hanes Melangell? Mae stori efo ni fama yn y sgrin. Dych chi'n gweld o. Mae Prince Brochwel ar gefn i geffyl. Mae'r cwn yn hela. Oedd yn allan yn edrych am y sgwarnog. Ac os nhw'n mynd ymlaen, oedd y cwn cael mynd ymlaen. So oedd Prince Brochwel ar ei geffyl i weld beth yn bod. Ac oedd o ffindio Melangell. Ac oedd y sgwarnog o dan ei choti yn cuddiad. Ar ôl siarad â fi, oedd o'n gweld bod oedd hi'n dynes sanctaidd iawn. Ac ar rhoi'r ardal yma, yr dyffryn yma, iddi. A gwyn pymer i farw, a ni gael ei gladdu yma. Be sy'n apelio at bobl? Y stori? Y creiriau? Y lleoliad? Be sy'n ei denu nhw yma? Maen nhw'n dod yma o ran bod ar hyd yr oesoedd. Mae wedi bod yn lle mae bobl yn wedi dod am iachad. Ac wedyn maen nhw'n dod yma i gweddio dros eu ffrindiau, dros eu teulu, neu dros eu hunain o ran bod nhw'n sâl. Maen nhw'n dod yma i gadael gweddi yma. Maen nhw'n dod yma am bob fath o resymau. Be nath eich denu chi yma lle? O'n i'n sâl iawn, i ddeitha chi gwir. O'n i'n hanner da, o'n i gyn ME, o'n i wedi bod mewn Cader Olwyn. A dyma lle i fi gael fan iachad. Dwi wedi eistedd yma o flaen y Crist, efo'i dwylen gored. Yn rhoi croeso i pawb, dim ots pwy dyn nhw, dim ots lle maen nhw wedi dod, dim ots beth maen nhw wedi wneud. A dwi wedi ffindio iachad yma mwy di yma, so mae'n lle special iawn. Diolch yn fawr iawn.